im mama. He. Iye ki Osaze, Osaze. We are in neme, don't want we ni me, you know. He say, "Na wow, Izzy, you no try for e body at all." Make una stop to dey blame Izzy. Dame o, no heke ni ma mie wo busy. O eme ni Izzy do ta kunu e ladia. Oni, e ma ya ru ni Izzy in article 5500. Izzy is totally F. The speech no do make. Oni ogi Izzy wo. But things that have to do with this grown-up man. E Izzy ogwa yo unu. Sometimes, wa bi agwa, wa gi ma be Izzy bi ahin. Izzy okay, a party no ya u here. Oh, listen, o ma ne kama, wo wa, o ga se conference meeting. Unyi me ni, eti ye no oje, a si ajo wa, o be ri elele gbe pa. I'm telling you, that's just it. Unyi me ne ga se ajo wa, anywhere where you dey go, you must carry am. You may pretend at a time, I want to be Mr. and Mrs. Good. Say 1 hour, uvie mi nu gwela diane. Good morning, my darling Kese Kese. I'm telling you guys, Izzy do gwa yo unu a. Izzy no try, Izzy obio ya. A grown-up man, okay, when you When you have a child above 18 years, they cannot hold the parents, responsibility of the parents. I said it there, a parent say, because of the responsibility of money. No. Agrippa. Wa ma okpo na wo ye ba we, o ma re, o ma, okpe obuno ya si bi Sharon. Abu wa ma ya go je be oni. Go buno ya si bi Sharon. Maybe age could be another kind, 40 or 40 something, or let's say 39, 40, 41, 42. Let's say, gata be oni. O wa la ja dogun a, o do alu ame be ne, be no tamu ipedi. Wa se, wa, go na tu wa, tesere bagwa, itu, akobegia, itu baba, umenwa kakabo kabo wa hin, itu, meno, okpame, my brother, we meni, we meni, meno, Mister Umeni, okpame, kakabo wa tu wa, wa, we se o, wa ya ni we se ni je wa, we se o, information wa gwa lo bo me, ba, mi information ni, ya, kode, kode, na mi e gbe information ni, account number, imi na ri e la dia. Oh, baba. Osuwo wi ye gbo mare na ye. E ga baba, e ga lede, osuwo, osuwo ge no ka mi e. Omo pe ana ke nana. Ede na bi ona na we name ceremony. Ew. Ugu manu gari e Sharon. Emi obe wa ke ma ya e po e nana. U wa ke ma ye mi obe ya e po e nana. Ni ma me na su bi yo e ho. Ni ma me na di abitete re re e. E gbe Sharon. E mana te. Ugu no gbe Sharon. Emi nu si. U si onyi gi na si owi ri gbo wara. Una be do gi ma o se ne gi ane Sharon me. Keke wo te ne gi ane Sharon me. I'm telling you guys. Omo na ke nana. Ese ni wa u, wa we se o, ese ni wa u ni je, wa we se, kakabo, kakabo wa tu wa, ra me ako begia, ume wa kakabo wa hin, ya, ima e anything at all, preparation, ana u, we na agwe family meeting total. My brother, uwe ya, uwe ya rieva. Nana mi, abi we da, nana mi ege me ya na wata. We ma opa eva be family meeting da, egbera no dogun a, ogu ga le ni are meeting ya ma ge we nuje. My brother, ya wina, my brother. Emu ta be lana. Ya wina. Bro, ya wina la o. E social media na, o me be ni ba ya de ebo. Ya wina. La wo wo, my brother. E ugo pa yari. Ya wina. Oga Kenya, oko na wo mo Kenya. U de ba momo. We ne seti, we no ma seti de pure yo wana ke agbe. Wo ke ado de ba momo no bi we. Oga Kenya, e ba momo go we u de. You no dey pay. U de. Oh God. Good morning, my darling Monica. You understand? Agrippa wa ladian. Ogwage je, ogwage je, ma la kan la wa wa. E wa we se bi gbije me. Wa we se bi gbije me. Una di, una we to bu we, una be ri ju e, be ba ere. Wa we se bi gbije. Even in death, una ye be ri otun e, una ye be ri e. Yaka, una swai. Ijue no ma mu emi jo wo bo. People are say that her mother. Ije no ma tie. La re mi me. Egbo ije gbe gya do wina. Egbo wa no get that time, do your thing. Uwa wi je wo momo no. Oma. Wa ge boy na ri account number la je wa ri go ya account ni. Wa ri go ya account ni. A ore be gbi go ni. A ore igo go na ayi go ni ya gi opa o da me. Emi obe sabwa ga yi ma ko kere. Oru opa do ni go do ri account ni o do won wi go ni eni ya account ni we. Aja e. You understand? Be no wani here fi appear. We no wi go o ama gu we yi go. Ado mi e ga account we ri go ji we do won wi go ni. O go ni o to me. O yi go ni o to me. Because a boy nana. Eyin o ko kiri Sharon. Eyin e. Ọdavẹ ni mana mie, emi ati e na, oge destiny, oge le davẹ ni mana mie, ike de destiny na gwan. Rugwa ge be ni destiny ga gwan, obi ere. E destiny ma ka gwe, ni boy na, no be yari account de. Ew, owe the member of the family. Eri oka e. Imami eri ladia. Imami o. Oh, Dios mío. Ite wa mi o, na one blogger carry am. I see where destiny for talk. And I see where destiny for talk. You really talk well. Oh, even no what I wa lawa. But in my me anyhow. But to me, oh, Anna, where the meadow go on? He say, exactly. The guy look somehow. Thank you, my darling Monica. You understand? Don't man, oh man, he look somehow. Where eri okwa je nature. Eze de wa be. Ikpe very oni ropa ropa ero. Eh? The video do Aproko page. Aproko. Which Aproko be that one, my darling? Ẹ go pabi. Aproko General Mete, you know. Which Aproko? Good morning, my darling. How you doing? Ew. It's a gualo. Ba we ga Aproko matter sigi do bi aro. Ero. Imami. Ede dege dogari vinivi. E no dey here, my people. So that is it. I no wan make I stay long again for this video. I don tey already. I wan come go make I go brush and take little bit milk, do some things. Because in the evening, we gotta go to restaurants. Yeah, to go and flex my humble self. Yeah. Okay. So that is it, Mr. Okpame. You no try, my dear. Okay, people see say you try. A boyfriend do tun e ma mi no do we matter na na ro to na na. Ma mi ni boyfriend do tun do we matter no ro to na na. I no know wetin the boyfriend of your sister come do for this matter of grant. I no know. You understand? Check Becky blog. I don check am. Becky no carry am. I don check Becky blog. I no see am. Emamie be Becky blog. Ero. Itineni lawa mujane 1 minute. Nige. Sorry guys. Ite we don ma show igume. Ite we ni ge because na me message we phone. Ite we wan igume bo oi. Oi. Ite ka ge Becky blog in eba. No minutes in the phone. Becky blog. Ite ka be ge ebo. Am I the Becky blog in mamwe? Mamwe. Okay, go back in mommy Constant again. But so mommy Constant TV game. Ero, Imamio, he say he dey there. Okay. Maybe can WhatsApp he didn't. Becky blog. Becky blog, you know. Bini I play here. Okay. Ima go na no we say me we say. We someone okay. Thank you so much, my darling. And the other way around, you see this GoFundMe. Our sister don dey go for 2 weeks wey she die now. But yeah, well, what are we doing? And the family already agree say they wan bring am back for in large. Benin at large. Both people wey no even know her when she dey alive, the people wey no even know her when she don die and everything. They touch a lot of people. And the other way around, you see this GoFundMe. Our sister don dey go almost 2 weeks wey she die now. And the family don already agree say they wan bring am back home. Make dem come give am befitting burial. There's whether people dey take am two ways. Whether they say befitting burial, people dey think say, okay, maybe they wan come carry dance and everything. No, no, no. When anybody wey you, no be that one, it means anybody wey you die, you wan make you lay am to rest. Where e be say even if na 30 years, 20 years, 50 years to come, they will still go dey see the place where they bury am put. Na very nice thing. Call it befitting burial. But you see, Destiny, wama, lunatic, even the buffy. I have an idea. I have an idea. If you no buy land, land, I mean, land, land, okay, for here, anybody wey you bury, maybe na 10 years or 5 years o, na temporary o. Eva wa bege ga mu yo to ni wa wa geni. Omege no se ya mo ye vare. Awa be mo ma be jo instantly. Epo, wa ya gi so so la ya gbe. E ka wa wa geni, ken wa wa geni ya cover ni si a wa. E machine ya ya remove e. E ge ge wa no. Well, tell my darling Destiny. You bring up your platform too. And as I join this call now, we don dey get about 600 and something wey dey watch us. I believe say the whole drama wey don happen since wey this girl don die, e don do. Because to me, none of them is helping each other. I'll tell you the truth. Nobody dey help each other for this whole drama. If anybody want to come out and help, every day you come out on live video, beg, if na 300 people dey watch you, just say, okay, these 300 people, I beg, no put 5 euro. Another person wey dey do live video, we get now, the people wey dey do live video don even plenty pass people wey get normal Facebook for Edo Saba State. Both the content creator, both people wey dey app, every day dem dey pass, dey come out. If you come out to talk your own, 500 wey watch you, you beg, maybe out of that 500 wey watch you, maybe God fit touch like 200 minds. They go bring am. The issue of coming here, this one call me to come and drag this one, this one call me to come and drag the family member, this one call me to come and drag this one. Nobody's helping each other. And I'm waiting to slow this GoFundMe and to slow this donation for our sister. Normal person dey die wey they don't know. We go create group. We dey create group for the raise 50 million. We dey create group wey don raise 60 million. I'm not lying, see me. Yes, of course, I know now. I So know now. Say, okay, wetin don go the world. So I believe this whole drama is okay. Don't reach. Now even dey piss a lot of people off. Wey be say nobody wan even know what to do anymore. Everybody's pain. But we have to keep it at this time. And let's talk about the death. Now they don't even agree say they bring am come out. Okay, the more this thing dey trade, the more the thing dey go. If person talk, they'll say this one talk, this one talk. You know, gone are those days wey person go dey fear to talk. We, saga, na your head, nothing. If you come out for me and talk rubbish, it's your business. Because I believe say nothing we want to talk about now, better pass you, better pass you. I'm not feeding you, you are not feeding me. But the truth has to be told. This one will just come, you go talk, you go blogger, everybody. And the worst part, most of them have husband in their houses. Their husband no go even talk, say, ah, please, this one don't do. If it happen to our family, how it go be? Forget wife. O kin abuli ni ya kin abuli, o se gbe mi ya kin ni. O ko sa no waro pa yo. This one will come, this one coming, this one will come, this one coming, this one will come, this one coming. You think you are doing help? You are not helping anybody. You are not looking for money for yourself. Me don be part. Who you want come out, come carry video, come out, come analyze, take out. Na your business be that. I'm good around them. I'm gone that. We don pass that stage. You don't get anything you want do me. So, but the truth, just talk am. Every day, everybody dey come out different, different, different. Let's stop it and start talking about this donation. Eh? Come out and say, okay, please, beg. We have Benin people. We have rich men in Benin all over the world. Wey we say, okay, abeg, our crew, make everybody just donate 20, 20, 20. Eh? I think that area where you move to, so network is bad there. If I say you go to your former place where you sit down, because network not too dey here. Can I say your network dey wait for that place where you dey. If I go, so that was Destiny Ebagua. Our sister a befitting burial. How do we raise funds for the case? That is what is more important right now. You see, as two of us do live video today, you will see some idiot, some witch wey go call this video, you go down dey analyze. One talk the error wey you talk for this thing wey no concern anybody. And you go see some of our gullible followers, some of their gullible followers, some of that stupid followers wey their head no dey knock. They call inside from inside darkness. Guy, they say, hey, you want devils, demons. I just think say one of the biggest problem wey we get is say we don't know when to say enough is enough. Just like you said, I believe at this very moment, whatever has gone also on for the past 2 weeks since we lost our sister, It's okay. Let's just say enough is enough. Let's just all come together right now. So just do one common thing, just one thing right now. Make all of us just talk now, say, we don fight, oh, I don fight you, you don fight me, I don talk now, you don talk your own. But now, for the sake of our sister, Sharon Okpame, let's just do the right thing for this girl, children. Of course. Let's give her a befitting burial. At least, if na only this one we go fit do as friends, who call Sharon our friend? Let's just come together. Yeah. Skimmy, you are in that group, right? Yeah. When they open that group, when this girl just new die, when this whole yeah saga, when they say they do this one, do you know how many people was in that group? Do you know immediately they started doing all these things? A lot of people left that group. You are aware, right? You see, okay, because of trouble. Yeah, of course, a lot of people like that. No, no, when they had me join that group, I no quick enter it because you know say na that my old phone. Yes. That my phone, I no dey go there. Maybe Ekene me only Destiny go check if I get any business messages there. Yes. That's it. Okay, so very like a lot of people left. I have a lot of people who has been reaching out to me. Do you know what they want to hear? They don't want to hear from any social media presenter. Sharon has a family. Ọmọ Ẹgbẹ́ra, ọmọ Ẹgbẹ́yẹ. They want somebody from the family to speak and come and tell the world, this is what we want. David Mahiawu, look at what we are, those are what we want. We don't want to believe in one social media presenter coming out to come and say the mother coming, the father coming, the blah, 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 and that. Who want to listen to that? They have a family. They have to have their family. Let them bring somebody out to bring the spokesperson of the family. But now listen here, we are not going to go back once I don play 2 minutes. I want go brush. To come and tell the world what we want. And let everybody put hand behind them and support them. Not one person coming out to come and not catch your boy. That doesn't mean anything. Do I come and do I tell you, you don't tell me, you don't tell me, and everything. You are not helping everybody. Okay. Okay, I think on that, I think I'm going to reach out to Juliet, who is also very close to some of the family. She's close to the mother. If there's somebody there, like you said, I support that. Let the person really come out. But when we this GoFundMe actually is what Sharon's friends are doing for Sharon. No, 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 no. See, it's two donation that is going on here. The GoFundMe was actually created. Juliet Glam created this GoFundMe for the kids. Yes. The GoFundMe is not for the burial. Yes. Yeah. It was created because of the kids. Yes. The burial aspect is a different whole thing. Okay. That's why we have a Nigeria account that they said they bring. But I'll tell you, 60% is still waiting for members from the family to come and say something. Okay, I agree with you on that one. I think, well, like you said, the family member also really have to really come. What Destiny is trying to say, to my understanding, my people, where the family member to give them go ahead. Even though they don't bring any account come out again, the family member can say, with the family of Sharon Okpame, this also account like this is the legit account. Even though they don't bring another one where, oh no, na, na, no, ro, na, mariere, wari, yo, no, na. They want member of the family to come and speak. You get me, my people? Now, and also address the general public that Of course. This is the burial arrangement, this is the cost, me, I, work, I am where are you, and all that. So that people also who wants to support to this very, very dream now, who wants to be part of this very thing, here, where this message is coming from. Emi na ve Destiny ve scheme tai. Oluga ne no pa me dota. E ti awe na ri go yo. Ni bi e ke ya ri ra e. Inya we na account number no ladian. Because 60% are still waiting to hear from the member of the family. Ni ya do teve na ke ya we me ne gbe. Then anybody no ye wo 60% no ye muja no ma ye do leti wo ni. Ni ya me na ni wo ye ba wo na ke ya we me ne gbe Sharo. Iya ma ka mo pa me we ya ri account number be ere na ri wo ji ni bi ya ri va e. E GoFund ni awi awu ne ne GoFund ne mi account ni awi are ladian. Iya we is for the children of Sharon. Awo si oye owo ni. Wa da me yo, which even is to me o, even a Destiny kekebe is schemata to my opinion o, uvien ya gbeji to me o. Eni me ya beg e, wa e gbe da dog e no ya hem e. You understand? The family, I agree with you. Exactly. Yes, Exactly. I will reach out to Glam to go to get to reach out to the mother for them to find one person from their family to be their spokesperson. But because also the tomorrow, general you know why it is better from the family. Let me tell you something. On our Guamakwe, maybe on our auntie follow and run. On our Guamakwe, all our no hate on. On our Guamakwe, all our no hate on. At least let the family come out. Exactly. Not the Guami, no hate the family. Maybe work beno. Thank you, my darling Destiny. Uvie wa gbe you. Guy, wa beg you. You see how man is talking. Ubeg even ikpe agba. Okpame, Ade, come and school you. School you won't wet. Those collective wisdom look at no be ya gwa e. Okpa mama give we no account number ladian. Because I first watch this video. I said, what? So what did this boy call the talk? They not tell us say make it bring. They say 60% are still waiting for the member of the family to come and speak so that they will be sure that, okay, this account really, even I bere na can bere na can account evani ari ladian. Iya gwa kan e. Destiny and Skimmy never said it's fake. They say it's legit. The first one or all, have us or your ladian. Then the second one is to do the preparation of ena ya we bury. But they want the family member. 60% are still waiting the family member, one of the family member, to come and speak how they do everything so that emanima ezigo ye be na ya we me ne gbe Sharon ni ya me na support ye na ya zigo yo. O pa me na wa ladian. Wa me na we yari account number o pa me sha. Ha! Uwu sha, ugbe. No, no, can we yobo? So let somebody from the family come out and speak. Sharon has a page. Do the video, even if it's 3 minutes, 4 minutes, post it there. I think that one will be the next move right now. You are very right about that. At least they also need to hear from them. It's also possible within the family, they might need you, but you might do understand. It's also possible. Well, It's also possible with family or they might need you, Bonnie. It might We might need you, Bonnie. No, it will maybe. That is why it is very important. Yes, so hear from them. Maybe Yamani Deba. Yes, of course, of course. That one is well. That one is well noted. I think we have to do that. We have to do that. E get one, see, e get one Yoruba actress wey die one time and everything. You see her when they bring her come out, everybody first forget. Na so this one do this one, na so this one do this one, na so this one do this one, na so this one do this one. They all put us together and make sure they did the right thing. If you don't come run, you get into one come talk. That one, you see what you Sharon na wa ke ga mo fa wa yo pa jare no wo bi ere. Ama we to we commit a crime. A crime. No commit your way. Only one thing here, Mary, Mary, ba ya gboma no gbe me. O ma no ka o gi me ni no ma gbe me gun, no ma le me we piece of cake. O Mary wu ne o do ta wi won ese. O ma ni ya gbe popo yo, o si ya fi e. O lo be la me. Because it is very okay in life. I know my man, Thomas. If anybody hurt you, take it for some time and let. So, my darling amazing people, the same member of their family. Here we are call one name near Meshoban. No contact ye. You understand? They never say Okpame. Okpame, I don't know the reason una ladian. Una wo we agigi ohun. E wa we se yeme nu wata. Amagi na ti we. Akobega amagi na ti we. Akobega ama we life video nia. Imani gwa we life video is Destiny Ibagwa and Scheming. Yeah, we because 60% ye wait. Like even the day is Scheming wa kabani awe. Maybe wa ma be need the one bani. Maybe wa be need it. So my people, emi no pa me daughter to me o. Every opinion is count. To my own opinion is objection overruled. The only thing not have way not make sensible or a way Destiny it way a parako begia a kakabo to era mo uki umewa kakabo waki yemen wakai ofo ivani no watu imani ofo abe ni ke ya kakabo hia kode kode ya ri account number ladian wa wese bi gbije igho ni igwa kakabo gogo be na oge to ka ebi ya kakabo hia ni ebe support be me oge to ka ebi ya kakabo hia ni ya ri account number. My brother, no account number. Omo no ri wo you account number, igho ni live voice me. Igho ni ari you account na itie number o. Du we na the telephone number lele. O we dim. Dege na lo team no betale. Dim. Ofone. Igho ni wa o wa life for the commitura. My brother, you are not making any improvements. Okay? Ya win my brother. Eno ive je na wo ya ki ve win na ve webu. O ma easy. E wo ya ki ve win na. Wa ni pia ni bu ni re we bona ni fie yo fiere. Ni je be yi mo bo ra ni ma e mi ebe ni ma ya gwa le be. E je gari wa e ge be na ti baba. E ri ati ije. Ya go live here ni. Ya go live also the na te we before ke abo wa ya Africa mana e mi ebe. Try by all possible best. Ka mi ebe ni. E we bona won nya una ame bi. Won nya forever. But ebe na aro is a chance. It's chance. So no bag me ko with that the photo gas in Nigeria. We ma bi go gwe ari ba. In case not taking, we so akwa le be no ya ki ugwa ni. Utu akwa le be no ya ki oye. Because ebe o gwa me we bona. Document wa no kakabo. And when no be be at a time, age we say uma winner. Una ki o mane. If you think you can put your responsibility in your children's shoulder, o me do ri ba me, o me do ri ba me. O aleru. No be radical charge. Because e me we bona 80% of them, ya go mamura no go. Uki aka ka bolerun. Naga do mi egwe ete ari. Udo uki abusun abe ti o ma so. Ni je carry ba, and at the end of the day. Iṣẹ́ ni me carry ba ni ya. Eke na na fie ba government na ya fie ba okpangolo. Igho kere ni government giri ni ya tune, tune, tune. Ni ya giri ni ya. Ya ke ya bi ogba ni government we ni ya ya bi ru the government ka do mo go head nu gwe nu gwe do a stage. E una mi so ni bi ka fe ba ne degbe. Ebo ya be kin ya be for, they are citizens also of the country. Are they useful? No. Yes. Ya ma dey useful. Ya ga, asọkpa be bejo ya wa abun kakabo. Ya wa abun. E gas man bu ni wa biele ne bu. Ni ya e collect level. Usun ya ya wa biele na. E so mu we parking. Ya na mu wa ni ya. Mu ni ya yo wa ni ya jigi ya mu wa. Gas man yo ya. Wa ma emi emi. Wa ma e kin ya wa na, wa na fi ge. E ba ya de for for o ebu. If you carry oyibo wey dey work, thank God you get luck. You understand? Na im make me, when I come this my Belgium, all those kind of oyibo dey, I no fit carry that kind of oyibo. E do pay go wane. Yeti. Yeti mo wa, ya asi go wane bu. E gasi mani buro, ya mare ya, ye bene ya. E gasi ma yo wa, ye we parking ya ga abi, ya wa abun. Ya ga kpekpelo we parking. Ikhuo mu ogba mu ya jo, wo ze, ya mi level wo beyond your sense ni ya lo ge gesi money. Ya ige ge, ebe keke ya hin, ebi dun, e ya hin, ebo no bi garage, ebo no bi parking, e ya hin. Ya na imu ogba, ya imu ogba, ya ye bebe ni ya mu ogba. Ya ye bobo ni ya mu ogba, which is a nebo ni aro. Automatically, wo pay go wayo, we do total ki omo address yo ya to go we live it together ya to ri ebe nu. O marry we, o ri ebe nu, o so bi eni ya. Bi woman, the Belgian passport, o ri ebe nu bi e, o bi e do ri ebe nu. E ni bu, bi ele na. E ge no pe fua. Ebe keke ebu. E o be ri ebe ni ma ni bu, e me ya ri Belgian na. E ma ni bu ga amare, no ga ri ebe ni ya. E we ti mami, be me ti do mu wa. I do ya gbigbi agia. Do ya mu wa do ne bo pa do a stage. Yet, all the 30 my people, I no go fit. I dey sorry well well. I no go fit. I no go fit stand man wey no dey work for the same roof. I no go fit. Yeah, somebody like me, I don't care. I can take care of a man who is not working. I will be doing that. Unu ya ere. Egbe nyo mese nyo pa. Menu wa wa mena. Egbe nyo mese nyo pa. Yet, me ma wa be bo be, in terms of ave no respect the video be book ya. Me wa be mo po ma no wo go be rio, yo va si be rio. Ikwe. Ehe, me ti mo pa ne ju gbe ne ju go. Imu e ju wa. I me ti. E o. He. He, e de no set o ala mo hu. Ana mi egwe, a me ka ba wa ke no ra webo. Ije o. O se ave se kuji se fa unique ma egwi se na fe ko zo e. E ko zo e. I win ya do e. Iye me. E me wa me ma se o boss o. That's one thing o. I no fit, I cannot stand it o. I me ready agbe we are winner, me are winner. Ehe, gbe amwe dado, gbe amwe ma. Ado aye salary kulegbe. Aye salary we competition. How much are you earning? 2,000 euro. Yo, oh, big o. If I receive that one, obviously I not like am. Are you guys still hearing me? 'Cause ikala ibana we gbodo la, me di wa ye me nita. Do wa ye me nita. Iye stay ku wa 10 minutes, do wa ye ni lie offline. Are you getting me, my people? Me, I no go fit o. I cannot stand man. The same roof. And the man is not working. It's not doing anything. I cannot. I'm not the possible video. Ma, I'm not the, me ma jet to say video, honey. Okay? So I'm going to end this video now, my people. If you know in any which way, say you dey abroad here, you get paper, you no dey work, I beg. Good morning, my darling. My darling Deborah, how you doing? So go and work. It's very important. Mr. Okpame, please. I no too much know you like that. Now today I dey see, but this face, e be like say I first dey see am before, or maybe I just dey imagine say ka, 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 won't be. I'm telling you, yet, I no fit stand man wey no dey work. I cannot. Yeah, we are at, wa itori. In terms of a relationship, okay, ọmọ no wa dey nit wa he, me wa dey nit. Igwa wa le wa yi. In terms of romantic, ti wa vati we no wa. Because e may occupy, ne? Inye kia be ya wa wa mi wa nani. I wa ye gbe me cruise. Ehe. Ehe, thank you, my darling omo no. You understand? Ehe. I be one kind person like that. I sabi do all those things. But my beg, I want to tota ko pa ne you gbo ne you go. Ima we de. Ima te ta ko pa ne win na de de me de ne you gbo ne you go. Ima ti stand there. First time ya so I stay ko pa be, e be we bona we marry the same roof. Ero mi me. On win na. Ero mi won pay go wa e. Yon pay go pa. Yon pay ga me. Ere man ya itai. Emi no wan ya be gbe on ke o ma no fi obo. Ehe, yen wu gbe so, me to be me. 80%, 80 we won yin me be oni. O ma understand, iwa ko, ma no wa ba le gbe wa hin. But in some area, iwa be dey calm. O ma ne bibi o igbe e hin. O pe atopa iteva, igbo ma be di o ihin. Mary ya change e. Ihin dede ne. Ya hin ya change e na ne. The only person who set it all me. Oh, my ebo. If me go give it tolerate me. You understand? Ehe. So, ye wa be, 'cause gbeso mi a, me a we me u nyaga nyaga ni a. Me mi o wa no leli me u nyaga nyaga. Me to be me ti me ga igbe yegbe. Me be igbe yegbe, me be calm. Are you getting me? So that is the reason my relationship is always calm. It's always calm because I see someone who love me for who I am. Not because I have a character. No. Not because I have a character. But because he loved me and he tolerates me. That is just it. Emi o be ro. Egbe nyi me gbe. Okay? Egbe wa nyi me. O ma ne egbe wa nyo me wa ke egbe ba ya me di ho. Hey. I be person wey dey call. Mona, no, don't get you sisters. I cannot say I'm a very, then or say then I'm a bojojo ma. But okay. Iyo ho no okay. In terms of that, be wa ti discipline egbe me. Uhi me na, o da me se mi opa. Iyo, no ma do ya me piko ya wo anyhow. Come no nyahi. Me I know say, uwe ni owa de so collect. Oge me do mu no opa no do jagba, jagba jaske ikwe. Uwe me wa da me. Egbe me di me se mi opa. You understand? Okay. So the rest thing, iwa mo ri ona ya clean over. Iwa mo ri ona ya leva yi. Iwa mo ri o. In terms of needs, uwe meji, me ma like it when. Maybe it is stand on one of the one. The most reason me na wa fall in love in it be more wa neat. In neatness, it be me wa neat kakabo. If you friends me, or it's your friends here, you na gabo teme. Inya happy me. They know, and none of them know it. We here with the na the kome cafe bar. Esu agwa. Very gentle. Thank you, my darling. Very gentle and very calm. But oh, ga mwe. So all those people wey go dey vex, their hand go dey do like this. Dey vex. Yeah, go. Na that kind of person I be. But oh, okay, more logo. You want to understand the meaning where o me jeje me wa in terms of a relationship. Ah, ka no na. Egbe me ni we ni we maybe wa ge, he love. He wa love yet what I go away. I don't want to do this again. Unu ije, but he wa love. That yet wa those things in it. Or mommy the big wa love for money. Or maybe test of another relationship na ga ose me. Yet wa ka we. Imege ruje, imege ru ola la se le wo do. Yet wa we ki ya, ya we ki at that time. Ti miss we o. Imami ne we because me ga mini. Give me a big benu we. Me gwa. Me. Ije money wa another character we ni zede ni wa me ni fi geze iwa gwa we hian ka ka bo. Mu we ga ka mene. Ije me. Mo ka le. O wa ka mene. Me ke nu we do lele me. Na mi o fe gbaga. Iwa le wa ri we blocking list. And iwa re block. Because imagine only conversation no concern we. Imagine you no contact, no contact me. I don't want to contact you again. Once me ka block when we go to law. Me pa ne. Cause of how many. But in terms of where I where I'm on you, where Lamogun Latose, for example, Lamogun Latose. Oh no, say me not where. Me na bo decide me ale lo wan ekwe. Ma bo gba we relationship ni e concern e concern e concern e tin o. Because me se ti le le bi omo, e ti le le rodo le le yodo le anybody. Ma bo nya. You understand? But so that ma bo ya ko adu any. Ire ma bo ya face ma bo na ko adu any. I won yin we, won yin we, re re fe ne bu we. You understand? Ima ro bi omo pa do ka ma me gbe. We de won yin me. O kakabo kan me gbe. O kan me gbe because he a liability person. Ọmwa no we liability, a select uyinmwẹ ya rhie evbare, na da rhie nẹ, da rhie nẹ. You understand? Ẹhẹn. So that's why I be my darling amazing people. Eyi mẹ wa ye. So, kpa mẹ la wowo, my brother. Ya winna, iran wu winna, iran wẹ, a mẹ ma sẹ ma dẹ ma ta nọ. Iran wu winna. They say you no dey work o, my brother. Make you go work. You need to go and work. Go and look for a job. Go and rent your own house. Ya mu owa wu ọmọ rhie egbe. Ọmọ ne ọ gberra 18 years nẹ, then ọ ye họn fẹ di ya ye ka ma wẹ. Listen, be careful, eh? You are above 18 years already. If you don't behave good, I take you out. Aye ta ma, ama we 40. Dẹghẹ ne iju ẹkẹ ya rhie egbe nọ, ya enjoy egbe. So, ọni ọtí, ọni wa te wa expect ne iju wa wu. Ọni yan nọ, ọni yan nọ mọ. Ẹ ri igbe o. Good morning, my darling Easy. Okay? Ọni yan nọ mọ. Ẹ ri siri igbe o. Iju ọgba nọ chọ wẹ, nọ chọ wẹ. Once any mother, before I cut this video, if you know you are a mother, you nurture your children already up to age of 18 to 20 years. You tried. It's not easy. Now be say you dey our league. Okay? Enjoy yourself, but in a very responsible way. If you get married husband, carry your husband ko wa koko ri emi ni kugbe. Don't let anybody decide for you. So far no ga nyinyi no, no nyinyi down. Evo ze ni bun, eno vi meji. Apart from we with social media thing, when I hear cruise, the rest thing, let me forget social media, because social media is not where I don't live my life in social media. Ovi me tiame. Ije silibu. We are not women away. Your mommy have friends. Or we friends. Hey. Oh my mom, I don't think my mom. My mom don't have friends so. Because my me girl married the twima. Or we are yet to me. My me there. Oh, well, my mama have a lot of family friends, which I understand. I know few of them. But friends, mama don't do friend. Agba emejo, ovi me emejo, igogo me him me diamu. Or say na, if person come out for this bed, you go say, I know this is a secret. Na lie. That person wan lie. The person wan lie. You wan lie. Honestly. If my Igbo come out tomorrow, tell you say you know my secret. Na lie. Even my Igbo, he dey lie. Wetin I want make you know, now you know. Or if my son say, I know my mama's secret. Yes, 99%. Yes. He knows. That one not true. That one not be lie. Are you getting me, my people? That one not be lie at all. Not truth. Okpame ya wena, my brother. No duri ya be dey agari. I'm telling you. You cannot expect your mother to be cooking for you. Always another that this is the only place you wanna make the mistake. Or papa wari agbe. Owa papa wa, wa dia me yo etoze. Wa ye ya control eh. Because wa believe you go ga mo pe be dagbon eh. O pe ani ado abo ude. Because of you guys' selfish interest. Emi o ero. Okay? Iju wa be no zoso pa no mase. Ave didi ni ya kwele na kwele ri. Edede sero ya mi no huya. Ti ya wa we kia lele ya kia. Edede sore pejo ni ma wa ye na. All the old pejo ya kia iwe ya fu. No be say na go come. Iran are party ata, iran are party. Ikpe ani ewu iran, umi se viola dia mugbe party okpa kekan. Do you know that that is very irritative? Even as a son, come grow in midst of daki daki, person come dey talk and say, what my, eri soro. See, all those things wey we dey do so, our children, they will grow. They cannot just, time is coming. All of them wey we just move for this abroad, they come still dey do their thing. They come dey know say, "Iyo no na, iyo no na, iyo no na, na." My son never see am one day say, "I carry, I ready." Good morning, my darling. I say, I saw, sir. I just ready. Say, I want gbekpo. He dey with me. He dey boyfriend me. You never hear am. You never hear am. Or, for example, I want travel. I come tell my pikin say, I dey come, I want travel. You come tell me say, no, mommy, don't go anywhere. Never. You don't have that right. And he can never try it. What's your baby yori? Ogo wa dia here. Ni na show ere ni me kami. Just see matter make me. I'm coming, I'm coming. Yes, sir. Finish. Yeah, we are travel. I'll tell her, say, Carino, I'm going to so so place, so so deal. Okay. Ofone. Every nowhere. Would you want to go and greet? Would you want to go and greet? Because I'm interest. E asodo ti yin o nori yen so ni emi na egi sodo. Ofone. Even Nigeria, they go. I dey go Nigeria, I wan go Nigeria. Iye gi mi aga mo gbe Nigeria ne. Be na mo kojo ne women in Nigeria ne. Me ma de ticket ni awo. O me ege, e chesha no at that time. Ko me gwa the ticket you to. Me ege that time. E me yari Nigeria. You don't already know. Say my mommy said he will go to Nigeria January. And then he akpa, e bo me a drop him. Olele, they drop me. After they drop me and everything, maybe this time now, maybe it's the one that go to drop us. Because I think, see, my body talk and say he want go. I don't know whether he want go. I don't know. Don't mean, we are you. If na he, na he will go drop us. You understand? So there, yeah, I say, "Vani Kole, well, I'm in Nigeria. Are you in Nigeria already?" Well, yes, okay. Be careful. Idiot, what I say. And then he give a day, or then he didn't. Time anywhere, see when I'm coming. Yeah, I kone, I'm in Lagos already. Okay. When is your flight time? Okay, when are you going to arrive time? Okay. Have a nice trip. Oh. Iwe e. Yeah, what we land is a Belgium, we come here. We not go there to real. He come here. Once he talking, a phone when winner. I will on my telephone, send message. So so time like this, so that. But so most time me tori, they always they wait for me. Hen me do amudia here. Komega mudia, if you know you make a mudia Kenya, he make a travel di. Jimmy, area go red. Okpokpani, ah? Good morning, my darling. How you doing? Are you getting me, my people? So, it might be the man so I live a life in here. Uga iyomo, my grown-up children, la wo wo. I, especially children, I don't want. Okay? Iji, let us flash our brain to Nigeria. Una know say many of us, we have parents in Africa, okay? Which our mother, some of our mother, na widower. Having no human or a widower. Iya no a young widow, a widowless. Eri me ya tiyan. Okay? Like my mom, let me use my mom as an example. Okay? Like now, my papa don kpai. As my papa kpai, maybe my mom decide to have a man friend. Let me use my mom as an example because she's a widow. Do you understand? If I see my mama, see ma, maybe I fit talk say I no like the man. Or maybe I can say my mother character is changed. Una know say some of those women wey dey Nigeria wey dey friend man, wey no get husband again, wey be widower and widowless. Young mother, 60, my mother is above 70. You understand? Let's say 60, 65 or 50 something. Una mama dey Nigeria. Notice somehow they dey relationship. Sometimes the thing wey no dey ask, e go come dey ask you extra. And when you sense she's asking extra, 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 you have to be very, very alert. Because sometimes the man friend can use them to collect money from you, to be asking money, of which she not dey like that before. The boyfriend fit dey use am, dey do am. Yes. Which is the man friend. We mana dey at alert. Ya say because we are again, oh, ya abo one way. We mi owa bo boy. You understand? Based on say, okpia ni, se ti bi a peste, e gbo iju we be fund the love in. I'm just telling you guys. If that kind thing dey happen, you come dey jealous, or you come dey tell your mama say, "No, iye, this relationship wey you dey so, I no understand am. At the same time, I no like am." You have rights. Why? Because you are the one who is taking care of your mother. Because you are the one who is working for the money. You have the right to say, "Iye, okpia na lao, no ya so alele." Ebi ya fi wiri ene, eru te kaye. Based on say you be person wey dey observe. You dey observe. You can say you don't want it again. Or ije, uma buy, you go no mene, here me ari egwe o. Ya fi obo weri e. That one another different thing. You see the difference now? Because you are working the money. You feed your mother. You take care of your mother. You cannot be taking care of your mother at the same time taking care of the man friend also. It doesn't do that way. Me, I cannot do it. I can't take care of my mother at the same time taking care of his man friend. He met him where you, he got tag you na joke a day. You understand? If I have a mother who is doing that, immediately in our own wages, or yamo kpa you wa yongi koko kpa ni, or se koko kpa ni, that man need to take responsibility of her. I'm just telling you guys the truth. Ige ba e, igba kori e, iri e off. Either omo kpa to kegbe, or ya to ta kukpia. Emi e fani, easy go. Yeti koko wera me. In that aspect, I am very, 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 very jealous. I don't do that. Okay? Adigavere, imabe onija obe kukpani. Me dey you, you no concern me concern am. Na him with my mama, na him get the contract. No be me with am. Oma kan we kan. Iko ko wera me, yakai. Iko ko we, ogera me. I no dey koko wera me. I can never feed my father mate. I will not do it. I no go fit do am. I'm a very jealous type, aspect of that. But if my mama, if e dey do it, I no know. Say e dey friend or whatever. That one no concern me. Ige ba na me, me o. You understand? Because the last time I check, pe ni meje me no be ye. Okpa ne win na. Iye ti mu. Okpa no me liability. Ihere. Imu. My people, I can never carry ihere. Imu here. That man should go and work. I no fit carry man wey no. Many meji, I can never friend man. Never be. I no go fit. Because I know say you wey dey friend man wey no get document. You need to understand that this man no get document before you agree say you want friend am. Ready to carry the responsibility. By buying shoes, trouser, singlet, pants, jeans, and a t-shirt or whatever, with food, including if you want to send money to whether you get pikin for Nigeria or you no get, or your mama or your papa. You know say e no dey work before you carry am. You know say you are equally to that tax. Me, somebody like me, I cannot do that. Because I no want make we come dey quarrel every time. Because na only me dey bring, he no dey bring, quarrel must come. Ezo must read. Like what I said, he wa all my video, no dey gentle. And then he how wegi mo koke. Or saba gami wa me we mi mami go ya we because of extra money ni ya koke. Egbe do kan. Or see emi very oni, iri oboyo. I'm just telling you guys the truth. Ikwa to. Emi ni ai ti ori gbe. You understand? Wa winner, me a winner. You add money, I add money. Again, stress ibungbe. Iga friend you wona ame be wona me wona. Wa wuni di wona borrow. Iya me setiri no borrow ye wu wona wa hai. Me abi need to be ni me borrow. We gi wona ya be hai. You see the difference in a way. Do you understand? But me, I never me go we no re me borrow or ye me. Do you understand? Or what ye me? If they give me, I pay, I no pay. Cause in to be ta we go ni eri ni me. Iwo ni. Ye ne we go ni opa ye posi eri ni. But me I borrow we me shon baka. Iwa pay. I pay. You understand? Okay, ke no pe anwena. Okpe ame be unwena. The maybe we ya ti copy ye. Like ni na wa convert deri oni na kona ahia me. Ige go release ne. Ina ya so, ina so nwena be ne dia. Iji nwena ne dia, iji nwena be no de. JT o, na mi egbe, ni yeri egiyan. Ewe gbe pa ya ka mi doctor mi egbe, o ma ye fo. Ori ebe 2 days ni gba mi gba complete eri ni after all. Full time ya ye be pay me. Half time. Igo ni mi ebe de, ya happy. But me o ma no go stay you wa, ma no se ti stay you wa. I no be that kind person. Yeah, we be wo me, believe me, be wo me. We be beg. O se bu me ta we me ame no ya me hu we ni me mana se ti clean. We go de kon ani admission. Be no ga clean, a ga na fi amo bo. A bra gi fi amo bo, bo na ga no, ona fi. Ina ari hospital, ana stitch obo na. A gi stitch obo na, ina ka hospital ri. Obo na bandage, ina ye ya we clean. Hey! Omo gu me ya zin, because me ya o beg hu. Iva ni bo me na ifi egun wona egbe. Ew! Omo ne gwa gele pretend, e gwa pretend, e gwa pretend. Any wa je ni hin. Especially that have something to do with cleaning. Egbe we me. Ko me ba dede oni ya o beg hu at all. Okay, ke no ma dey useful. Ba gbon na na. Wa no ma dey useful, ma. Are you getting me? Dere me yari e bejona, me na gele we ni me gele le la be buni ni ma nwe na ni. Ina mu wa bring ajo. Imi aga me passport in a long time ago. Opportunity ni ga ro me. Because we buni ga lele here, are gbe buni o fi bini ya. E ti ma opportunity ni o wa ro. Kakabo. Iwa yi wo me mu wa. Iye bi amwe, mu ya jo lele ya, ste me a pe go wa ne ya. Okay, liability yo here moro. Emi obe my people. I no go fit. Be kwe no kpe, o kpe a hu me for free. O me nu je. O de pants. O de vet na ya shave. O de cream. O de perfume. O we de mi tiropa. O de corset na ya gwe we. Oni ma ye be fo wa. Be ye be do ari ye be nu we ye be lo nu ye be tonu. Emi obe my people. Oko. Wa e gwi o. Be na je iriata. So that is it for now, my darling amazing people. Now God go bless all of you. I go see you guys tomorrow for Ekia Talk. Eme ke ma wa ta be no jinu da Ekia ri ni egbe my people. Wa ma wa to wa pe o. Transparency body o. Ami egbe ba ko be to saloboa. Bye everyone. Stay good. Stay blessed. Have a wonderful day. Enjoy your weekend. Do your yummy, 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 yummy things. Be romantic to your boyfriend. Be romantic to your sugar daddy. Be romantic to your man friend. Are you getting me? Whenever you make kia no raw, stay tuned. Wait. Be responsible. Wa ma no polo. Put yourself in a diet so that me not look sexy. Me not look attractive. Ni pe me not rush you. You understand? And also behave well. Have a good character by not giving men to police. Very, very important. If you are so addict, you are a kind of person who always call police for people. Everybody will dislike you. They will run away from you. No man will like to close to you. Yes. Okay? That is it. Emi wa be ro, emi ni ke, I set him mileage. You understand? No phone at all. Or egbe da doge. But oge so, o wari afofe. Okay, guys. Bye, everyone. Love you guys. Bye bye.